E mo pou al ziska dernie bout pou ki laverite eklate dan sa zafer. Kan mo pe koz gouvernman imoral, bon, nou ena enn premie minis imoral mem alatet, anyway. Alor, lakoz sa mo dir taler la, kiltir Makarena pe propaze, papa. Se enn kiltir, malerezman, ki pe amenn boukou viktim, sirtou nou bann zanfan, la dan fwaye Namaste. Mo pa pou al an detay parski Leela Devi Dookun, lel feminin MSM, ti'nn konsakre enn konferans de pres. Me mo pe mansionn li pou montre ou ki manier pe azir enn kote MIPD, fwaye Namaste, kot ena responsabilite Mireille Martin, Madam Bappoo. Plis ki enn an sa pe ale. Mireille Martin finn ignor kareman bann obzervasion de Ombudsperson for Children. Napa finn pran okenn aksion. Me pir, pir ki pa finn pran okenn aksion, defann. Nou gete dan parlman kouma Mireille Martin defann. Dan konferans de, li fer pa konferans de, dan interview lapres. Defann, silvouple. Li dir ki napa finn ena viktim dabi sexiel. Li finn fer lanket tou, li finn trouve li pa finn ena okenn viktim. Alor ki lot zour la, mem dan parlman, li dir ki li ilegal pou pran zanfan, pou direkter pran zanfan, amenn lakaz kot zot. Li dir ki li mem donn enn warning. Me si to donn enn warning, savedir to ti kone, kifer to donn warning? To donn warning kan to kone enn pratik ki pa korek pe fer. Lerla to donn warning. E kan li fini fer tousala, li'nn bliye li. Ki li'nn donn enn interview dan zournal, li dir, me bann zanfan, zot sorti pou al lakaz kot bann direkter, parski zot bizin konn plis ki seki kat mir di fwaye kapav montre zot. Ala ki pe montre laba dan lakaz direkter, pe abiz de miner ankor, e sa osi enn pov garson andikape. E lor la, mo pa le fer komanter lor a ki kalite dimoun si'nn konfie, hein, responsabilite bann ti garson miner. Kifer mo dir bann ti garson miner? Parski zot deza kone a ki kalite dimoun pe konfie responsabilite. Ou realize sa kalite dimoun la, hein, ki'nn vinn admet zot dispozision, zot tandans, les zot pran bann ti garson amenn lakaz. Krim pe fer, krim, krim avek nou bann zanfan. E lor la, sa bann pov zanfan ki ti defalke dan Brown Sequard. Hein? Sa osi enn lot skandal, sa. Inn pran bann zanfan, inn avoy dan Brown Sequard, Madam Martin. Ala la, nou al aprann sa kou la. Letan nou lev sa, Brown Sequard, ki'nn fer? Inn tir kelke zanfan, inn avoy dan Namaste. Alor ki kone ki pe arive laba? Tir sa laba, avoy sa isi. Pou zot zanfan la, inn vinn enn boul sa. Donn enn koutpie par isi, fer li al lot kote. Kan lot kote trouve pa bon, donn enn koutpie, fer li al lot kote. Bann kriminel. Lakoz sa ki mo dir mo revolte. E tousala pe arive dan sa pei la, finn gagn inondasion, dimoun lakoz enn gouvernman kriminel, 11 inosan perdi lavi. E nou Premie Minis kot sa? Li'nn al fineray Margaret. Hein? 11 inosan inn perdi lavi, enn lanterman li pa'nn ale isi. Pourtan pa bizin pran avion pou al lanterman isi. Me Margaret, sa wi, London, Rodrig mem li pa'nn ale. Rodrig inn la, nou bann konpatriot inn pas par detres, par soufrans. Ki sa ti kout li sa, omwin pran enn avion al laba, al gete de vizu ki finn ariv Rodrig? Non. London, parski ena disik laba. Ou si pena disik, li pran disik depi Moris, li amenn laba. Lalwa travay pe debat dan parlman ziska 4 er dimatin. Kot Premie Minis? Ou kone kot Premie Minis ete? Li ti dan Floreal. Li pe fer laniverser laba, li, Floreal. Aster laniverser pa fini, bizin al fer sa laba, London. E la, mo poz lakestion, dan sa skandal ki pe ena la, White Dot, Sungkai, Je t'aime, et cetera. Me la, mo aprann ki enn senior counsel inn fer le deplasman pou al Lond la. Mo pe poz lakestion, eski ena bann high level meeting laba? Antouka, zafer White Dot, et cetera, mo pa pou fer long komanter zordi, me kanmem, nou konstate deza ki ena bann ramifikasion politik. Madam Vimla Ramloll, tou dimoun kone, travayis, ti konseye minisipalite Quatre Bornes, travayis, ti pe al vann letal, zot apel li Madam Kaba, enn madam ki ti ena enn sarz de koripsion kont li, ou realize, depi Zilye 2012, li pe opere pou kapav zer larzan de bann pov Morisien. Enn dimoun ki ena enn sarz de koripsion, konpran bien la. Gouvernman les li, lotorite les li opere pou manage larzan lepep. Li parey, koumadir, enn dimoun ki kokin, ou dir li pe al travay labank. Li parey. E tou sa bann institision la, Navin Ramgoolam, ou kone, li servi so NSS pou vey lopozision. Mwa, mo abitie ek zot, parski ena figir mo rekonet regilierman, plizier, kot mo lakaz. Parfwa, enn defwa, mo deza sorti, donn zot enn tipe kiksoz pou bwar, parski bann pov boug la, zot la deor, hein? E sirtou bann lapli ki'nn gagne la, zot tranpe, mouye. Me kot mo ale, swiv, Navin Ramgoolam inn donn instriksion. Me sa bann kalite eskrokri la, pena, so NSS pa kone. FSC, FIU, FIU, dir ou, Financial Intelligence Unit. Mo pa kone ki kalite intelligence ena laba. Labank Moris osi. E Madam Ramloll, koz gran nwar, hein? Li donn enn interview ki mo'nn lir, le 12 zanvie 2013. Li dir, Sunkai Company Limited opère dans la légalité. Li dir, nous avons pris tous les renseignements et une licence de ce genre n'était pas nécessaire. Akoz lisans avek FSC la. Li dir, mo konpagni li VAT registered. E get sa gran nwar la, la. Li dir, si on nous demande un autre permis, nous l'obtiendrons. Si demann nou enn lot permi, nou pou gagne, nou. Parski Ramgoolam dan mo lame. Parski sa gouvernman la, mo mem sa. Parey kouma Nana Soona ka koze. Li pa dir Ramgoolam dan mo lame, li dir enn lot parti Ramgoolam ki dan so lame. Pouvwar dan zot lame, permi, napa enn problem, zot pou gagne. Aster la, limem li pe dir, pa mwa ki dir sa, limem li dir, enn gran parti nou kliyantel se bann polisie. Ikonpri bann o grade, silvouple. Me lapolis, li garan, limem garan la law and order, hein? Lapolis limem, limem pou bizin al ankete, me si lapolis mem, enn parti lapolis avek bann o grade, zot mem zot ladan, me ki lanket pou ena? Ki kalite lanket pou ena? Hein? Mo pa kone kot, fransman, mo nepli kone kot sa pei la, kot pe ale, ziska kot pou ale koumsa. E san oubliye, silvouple, frer enn minis. Nou kone pou aret frer enn minis dan sa pei la. Sa, kouma dir, fode nepli kapav mem sa. Parski kot kapav kouver la, sa zot pou kouver sa. Fode telman li pi. Fode bann prev la telman akablan. Hein? Lerla, zot dir, be nou aret li. Ki pou fer? Kont zot gre. Me antouka, nou pe dir bann dimoun, al lapolis, al fer deklarasion, parski si pa fer deklarasion, be lerla bliye mem ki zot pou gagn ki. E mem enn lier lespwar osi pa pou ena, li dir. Les mo vinn lor traizon Parti Travayis anver bann travayer. An 2008, nou kone de lalwa fonsierman anti-travayer ti'nn vote par gouvernman Travayis. Employment Rights Act ek Employment Relations Act. Kot ti ena bann drwa aki pou laklas travayer, ti'nn perdi. Kot ti donn patron pouvwar, plin pouvwar pou fire a zot gre. Kot ti redwir le kou de lisansiman o profi de bann patron. Preavi ti'nn redwir a enn mwa. E ti donn kart blans patron pou lisansie lor rezon ekonomik. Dayer, nou tou kone kifer osi ti aboli TCSB. E ankor, mo trouve, enn de bann laspe sa lalwa la, se ki, mintnan, pou lisansiman, travayer bizin kontribie 1 poursan pou li, so evantiel lisansiman. E kouma nou, seki nou ti pe dir alepok, samem finn arive. Nou ti dir pou servi travayer kouma enn payason, Shakeel Mohamed inn vinn admet, 30 000 travayer finn perdi zot travay, finn lisansie. La, kouma dir, pase Parti Travayis, li vinn anfons enn lot koulou e fer laklas travayer rekile, kan vinn pratikman, mo dir, pratikman anlev drwa de grev. Mo fer fer lagrev vinn kaziman inposib. E kouma mo dir, dan tousala pe pase, Navin Ramgoolam pa dan parlman. Akoz sa, mo dir, li koz, parski Navin Ramgoolam, li tap lestoma, li koz le Parti Travayis dantan. Me se enn veritab traizon a lalit ki Anquetil, Rosemont, Pandit Sahadeo, Curé. Sa bann la, zot konba, sete zisteman an faver laklas travayer. Dernie tem, les mo nek dir ki, parey kouma zot, nou pran konesans de rapor Geoffrey Robertson pou enn media legislation. Evidaman, li dimann a ete etidie le rapor, hein. Donk, o nivo di parti, nou pe met enn komite pou etidie dan le detay so bann refleksion, so bann rekomandasion. Me, a so la, mo kapav dir, linn prekoniz enn Freedom of Information Act. Biensir, nou favorab a sa. E la, mo trouv Navin Ramgoolam, linn deza fini tike. Hein? Li koumans dir, bizin fer atansion, nou pa oule ki ena enn sistem ki vinn blok masinri politik. Me nou kone li pa pou vinn ek Freedom of Information, parski li, okontrer, li oule cover up, li oule kasiet, zot pa oule ki bann informasion sorti. E nou pe get osi laspe lor kod de kondwit ki finn propoze pou bann zournalis an zeneral. Donk, tousala nou pou etidie. Me mwa, mo dir enn zafer. E mo, get mo dir li zordi, nou gete ki arive. Inn fer rapor. Sipoze Navin Ramgoolam pou etidie, mo kapav zordi, mo kapav dir, enn proze de lwa pa pou vinn zame. Antouka, pa dan sa manda. Mo pa pou trouv enn proze de lwa de Navin Ramgoolam ki pou vinn. Bon, atann nou vwar, nou a gete. Me nou, nou ava get proze de lwa, si zame sirkile, e sertennman, nou pou pronons nou lor proze de lwa.